Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorálla bóli Iranor ekkán kúcir hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Te aijja óilde 1 tarík, 6 mac, 2026. Iranoré Idor agottú san saádde hídino Amerika de Israile hámla goijjé, onorá fúinno. Híyar edin dudin agottú uggúa hámla goijjé. Héilla théke théke tinnúa hámla goijjé Amerika de Israile mili. Yiánor bodola Irane híyaiyó loiyé, tarfore yó Iranottú héilla wada diyoré, kosóm háiyoré hoiyé dé ki, sairgúa de asé IRGC-r fous moijjé, inor bodola abáro añára loi zaiyum. Irani zonogon hoilla, itará baádur hoilla de asé, hímmot ola onorá soón. Hámakka hoó de yían gorí za. Aziya de asé, Amerikar ekkán gáñthir mazé Irane hámla gorí diyé dé, nize baade bídiyo dahái diyé. Irane hoó de ki, añáráre ziín hámla goijjé, iín de asé gáñthi yiánottú, biman gáñthi yiánottú de asé aiyóre biman loi peleng loi hámla goijjé dé. Toi peleng ziyánottú uiththé híyanor mazé hámla gorí diyé, hon zagat maijjé sóiyi gorí Iranor torfóttu hoói no de. Toi yiánolla toi duniyaiye báfedde, Kuwaitor mazé dec gura mazé sairen baijjé, toi yiánolla saintis ókkole, elomdar ókkole Kataror mazé maijjé dé. Amerikaye hodún hoói óite hoiyé yián no hoó. Toi Amerikaye de asé aziya hámla goijjé buli hoói, Amerikaye hoór ki hoilé, Strait of Hormuzor mazé Irane de asé nevi ókkol, jaház ókkol bañdá der, ar de asé Amerikar nevi yó berek no lar uá. Toi yiánolla buli Iranor nevi ókkole, military fous ókkole de asé ki goijjé, badá diyé dé yiánolla Amerikar MQ-1 ziín Amerikar drone ókkol mari félai diyé. Wala Idor mazé lare hámla goijjé dé yíala, Irane hámla gorí MQ drone hoó de híin de asé Amerikar ek lombor drone, beci dami híin. Híin mariyóre félai diyé dé diya, dronor ziyán gáñthi accíl, gáñthi dó bondo ói giyé hoó de. Dronor solasol dó bondo gorí di félai hoó de Irane. Toi yiánolla itara híyanor bodola Iranor mazé hámla goijjé aziya. Iranor jaházor mazé éilla hon hon zagar mazé hámla goijjé, sóiyi gorí dahái no de, kintu hámla goijjé buli Amerikaye daba gorér. Toi ehón itara boiçókor ki noór, honó solution bair noór. Iranottú aziya yó hoói diyé dé ki Masud Pezeshkian baade de asé, Bakir Kalibaf zibá parliamentor ukára asé, ibá yó ehón hoói diyé dé ki zonogonor hók mari óde héilla boiçók noó goríbo, ar de asé Iranor zonogonolla córminda ówa foré dé, mani héilla dil noó goríbo Amerikar loi, héen hoói diyé. Ar de asé Amerikar loi honó tomare añára cóo no goríyum, no goríyum. Añárattú ziyán añárar rait asé, añárar odíkar asé, yián gorí zaiyum. Arekkán hoói diyé dé hoilla hoilé, especially sáf gorí, uranium ziín asé Iranor, iín honó tomare añára oinno decót no diyum, no diyum. Iín de asé añárar zonogonor hók, ar de asé iín añárar somman, uranium iín beci mehénnot gorí toiyar gorá foijjé. Iín honó tomare añára oinno decót no diyum. Amerikaye híyan buzíle, añára híyan oinno decót diyoré dilot aiccúm buzíle, tarálla bul híyan, dhoóñr bul. Ar de asé añára Amerika Israiloré honó tomare biccác no gorí, tarár biccác goré dé héilla, tará laikká manúic noó dé. Tará yar age yó boóut bar boiçók goríyoré ekkánot dó sóiyi folafol neeli no aiyé, yiánolla buli Amerikaré añára ki no gorí, biccác no gorí. Toi Irane héilla gorí hoói diyé. Toi aró de asé Irane thékka thékka drone, drone noyattún gorí noya noya drone toiyar gorér, ar de asé defense system etókkal de asé oinno decóttu kina foittó. Héilla defense system ela Irane hom hóssar mazé toiyar gorí duniyar muúntu daháilo. Ar de asé iya Steve Bush ekkán noya gorí daháilo de duniyar deké fán gorí, midiyar muúntu sára duniyaye deké fán gorí ekkuar mazé zonogonoré aní dahár. Éilla Steve Bush de bóle, óde suicide drone dóil, direct honó radare sóoli no fare, sóoli faillé yó cóto cót zai fare de héilla. Hom hóssa loiyóre bec bec banar ítara, kintu Kuriyan Steve Bush giyé. Kuriyanor dam aibó de dollar 1 lak dóro, Kuriyanor dóre giya 2 lak dóro. Kintu Amerikattú inoré sóolte hodún thiañ laibó zano né? 20 kuthi thiañ laibó. Toi hétolla itarar plan óilde Amerikare fúc mari kurol bagon. Toi Amerikar boro boro nevi inor de asé thokkor dibálla iín toiyar goijjé buli hoi, tará nize bade hoiyé. Tará aró bútore bútore beci powerful jinis ókkol toiyari gorér. Toi incállah Amerika Israile onottor mazé itarar muúntu siyara fon gorí aina faribó incállah. Itará éilla moka faito no dibó de. Ítara híyal oti komzuri, Amerikar anicca, Israilor anicca honnán goille faribó de, giya thíki faribó de Amerikare. Híyan de asé mouka loi loi sai tákibo. Toi ítara 20-50 bosór foijjonto ítarale háf ín loi kélai aite aite háf goráilittu, háf loi kélaite ar dor no lage. Hon háfottú hoddúr bicí asé de ítara zane. Toi bicí ín keéngorí félaibó de, háf íbar dat íba keéngorí báñgibo de. Hín Iranor zonogone experience ói giyói. Bicálo háf duwa Israil ar de Amerika. Bicálo háfor dat honnúa báñgile bicar honódin no golibó de yían, tará dat báñgi de félaiye ehón. Larái ibár mazé dat zettón báñgi faijje, ar Israil ar de Amerika hoóñr honódin no maribó. Á goríbo de, dóñk dibo de, azara háfor dóilla ettór á goríbo yá, kintu hoóñri no faribó incállah. Toi dua goríballa arekkán hóbor ainní de, Fransor mazé ehón am manúic loiyóre, fulic loiyóre bicí maramari soler, uthá haçi dó oindórai der, baade de asé gari, motorsaikol eçé oindórai der. Fransor ekká razuwang onorá fúno, Fransor raza Emmanuel Macron ite de asé, manobotaloi mani lumúre báin kessú dahá. Kintu tar bútore ekkán musolmanor háñsorot yián de asé barbar neeli aiyé, tar demakor ekkán cómoiccá asé. Ki hoilé, Huzur sallallahu alaihi wasallamor nam loiyóre de asé, fothu loi yar agottí de asé, kolejor mazé, Fransor mazé, uggúa studente kiyóre mari de félaiye, ustadore suri mari de félaiye. Kiyólla hoilé, Allar nobir nam loi, Allar nobir futul banai dhoilla bodhoilla, íte héçe boktobbo ókkol, hotábattára ókkol hoó de yíanolla, studente bodnam no gorí musolmane, musolmanor uggúa fua híruye mari de félaiye. Toi mari di híyan loi de asé bicí maramari óil. Toi Fransor razaye de asé óde óde Allar nobir namor ulda fulda hotá hodún hoiyé, ar de asé Kuran Córif furai diyé, yián loi de asé zedún musolman ractro ókkol accíl, Fransor razare dhoilla bodhoilla hotá ókkol bokkílo, ítare demakot dabai mara foribó, en hoiyére hoiyé, nize bade Turki raza zibá ehón asé, ei sultan ibá de asé bokkíl. Toi híyan loi de asé last koma saiyóre gom ói gilgói. Toi Mesut Özil zibá de asé, Bangladecor refugee kemot eçé, Cóbula Háça accíl, ar Kutub Along accíl, Turkir razar ziyót zamai eriya, player to onora duniyai thíye zane. Mesut Özil de asé en uggúa híru duniyai bicí fosón goittó. Híbare de asé, Yuropottú bair gorí diyé de hoilla hoiyére, íba player to bicí dami player híba. Toi ruza dóriyóre ki goré? Bol kélaito za, iftarir thaim óile ekká gorí iftari goré, nuwasor thaim óile nuwas foré. Toi Yuropor Fransottú hoódde ki, tui de asé ruza dórile bol kélai no faribi. Héen hoiyé. Özile hoódde ki, eilla bol kéla, eilla thiya, aññí théngor tole di faijjum de, zindigi añár dormo, añár ruza, aññí sári no diyum, añár Islam yián. Hoilla Allaye tarare hétolla jonnotot dibo de. Toi híba de asé direct reject di, dec híyanottú bair ói, Turkir mazé héwon héwon aigiyói. Tará gura táite maa baf Yuropot gilgói de, híntu héçiyar héstani manúic. Híntu bair óiyore hoçé aigiyói. Turkir mazé aiccé mottor, Turkir raza sultane héhon de asé golaiyóre decór mazé nainge giya thair anda kaáth di héhonor bútore góli mottor toi ekkuare ziyót zamai bana félaiye. Toi héilla híyaye gótona héilla óiye. Aziya yó de asé héilla ekkán gótona óiye Fransor mazé. PSG hoó de yían de asé Parisor nam diyóre diyé de, Paris óile Fransor rajdán. Toi ya player ókkol bol kéla de aijja PSG gel de aliya zitte, Arsenal e kélai de héçe. PSG r uggúa musolmanor fua bóle, hóbor mazé mani clear gorí musolmanor fua ne náki oinno dórmor fua, yián clear gorí no zani, kintu PSG r beci icca musolmanor fua buli hoór. Toi ibar de asé Éilla bána ekkán diyóre, kes diyóre, dóri félaiye, sorkar súngattún dóri nigiyói. Toi player ibáre dóijje de yíanolla, ehón de asé bol kélar perite ókkol duniyar mazé beci. Bol kélar playeroré beci muhábbot goré, onora tó zano. Toi hítare dóijje de yíanolla, giya Fransor zonogon ekkuar mazé rasta lami. Ar PSG r player ókkol, periti ókkol beggún neeli de asé, oin dórai der, kuthá-kathir mazé górot oin dórai der, baade gari ókkol, motorcycle ókkol tak gorí dóri oin dórai der, baade andolon gorá cúru. Ítare eri dibálla. Toi fulic lamai di uite. Emmanuel Macron or sorkare fulic lamai di, tarale maramari, dóradóri, bángsur gorí féle. Toi onoráre ekkán baiththá razuwang ainnon de, yián onoráttu bála laibo buli, toi bála laile onorá share gorí diba, onoráttu fosón laile. Toi YouTube ot sódde tákile subscribe gorí rakíba. Toi dura báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.